Фыццаг уал проект ӕрхъуыды кӕнын, уый фӕстӕ йыл бакусын, дарддӕр ӕй къамисы размӕ рахӕссын ӕмӕ йӕ саразыныл ӕхцайы фӕрӕзтӕ райсын. Ахӕм гӕнӕнтӕ ис президенты гранты конкурсы руаджы. Ацы аз ӕй райстой Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕз минӕвары. Уӕлахиздзаутӕн сӕ фӕндтӕ сты фӕзминаг. Иуты фӕнды фӕсивӕды ӕрмдӕсныйадыл ахуыр кӕнын, иннӕты сӕ мобилон олӕфтуаны ӕххуысӕй мадӕлон ӕвзагмӕ ӕмхиц кӕнынц. Грантисджытимӕ фембӕлдысты нӕ уацхӕсджытӕ. Ацы ӕрмадзы иу минут дӕр ӕнкъард нӕ кӕнынц. Фӕйнӕджы лыггаг ӕрмдӕсныйы къухтӕ аивадон фӕлдисонд фесты. Алы дзаумайы дӕр нӕ рагзаман фыдӕлты комулӕфт. Уӕлдай ӕргом здахынц музыкалон инструментты кондадмӕ, аразынц сӕ Нарты кадджытыл ӕнцойгӕнгӕйӕ, зӕгъӕм, дыууадӕстӕнон ӕмӕ хъисын фӕндыр. Тауаситы Ким хъӕдӕрмӕджы куыст кӕны 40 азы. Фӕзынд ӕм хорз хъуыды, йӕ фӕлтӕрддзинадӕй кӕстӕртӕн фӕхай кӕнын. Уый тыххӕй байгом кодта ӕрмадз, схуыдта йӕ ремесло. Я видел много родителей. Бирӕ ныййарджыты фӕнды сӕ сывӕллӕтты ацы куыстыл бафтауын, сӕхӕдӕг дӕр сцымыдис вӕййынц, суанг ма ацӕргӕ адӕм дӕр ӕрбацӕуынц, хъӕдӕрмӕгимӕ куыстыл сӕ ахуыр кӕнын ӕмӕ мын ахӕм фадат кӕй ис, уый ӕхсызгон у. Ацы аз Тауаситы Кимы ӕрмадз рамбылдта президенты грантты конкурсы. Бакуыстой ӕрыгон фӕлтӕрӕн ӕрмдӕсныйад амоныны сӕрмагонд проектыл. Йӕ фӕрцы ӕххуысцух бинонты сывӕллӕттӕ, стӕй се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы фӕсивӕд ахуыр кӕнынц хъӕдыл нывӕфтыдтӕ кӕнын. Снысан кодтой 30 ахуырадон мадзалы Цӕгат Ирыстоны алы районты. Они могут клеить Сывӕллӕтты сахуыр кӕндзынӕн дзауматӕ лӕгъз кӕнын, ныхасын, ахорын. Зынӕй дзы ницы ис. Зӕгъӕм, райдайдзыстӕм мӕнӕ ахӕм хъазӕн хӕдтулгӕйӕ. Цӕмӕй йӕ саразай, уый тыххӕй цы куыстытӕ ранымадтон, уыдон хъуамӕ зонай. Афтӕмӕй фӕцалх уыдзысты. Уӕдӕ мобилон уӕлӕфтуан базон-базон дӕр цымыдисаг у. Ис дзы 500 фарстайӕ фылдӕр. Се хсӕн мадӕлон ӕвзаг, райгуырӕн бӕстӕйы истори, географи, культурӕ. Ныртӕккӕ дзы пайда кӕныны фадат ис ӕрмӕст Android-ӕй пайдагӕнджытӕн. Ӕрӕджы грант цы 400 000 сомы райстой, уый фӕрцы программӕйы гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр уыдзысты. Адӕймаг дзуапп куы радты фарстайӕн, уӕд байгом вӕййы фиппаинаг информаци уыцы фарстаимӕ фарстаимӕ баст. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕфтуан ӕдӕппӕт у ирон ӕвзагыл арӕзт. Ӕмӕ уый тыххӕй адӕймаг ӕфтуаны архайӕг ирон ӕвзаг дӕр хуыздӕр базоны, йӕ хъуыдытӕ аивынц ирон ӕвзагмӕ. Мах фӕнды саразын ӕфтуан мобилон телефон iPhone телефонтӕн дӕр. Уӕлахиздзауты хсӕн спортивон организацитӕ дӕр. Национ спорты хуызтӕ хъӕзтытӕ ӕмӕ культурӕйы федераци бакуыста проект «Этноспортыл». Йӕ сӕйраг нысан нӕ фыдӕлты уарзон спорты хуызтӕй рохуаты чи баззад, уыдон сног кӕнын. Много желающих, единственная проблема с инвентарем. Уыцы спорты хуызты архайын кӕй фӕнды, уыдон бирӕ сты, фӕлӕ нӕм инвентарь нӕй, цы проект сарӕзтам, уый фӕрцы ӕппӕт хъӕугӕ мигӕнӕнтӕ самал кӕндзыстӕм. Дарддӕр сӕ арвитдзыстӕм скъолатӕм. Уым сывӕллӕттӕ сӕхи фӕлвардзысты, дарддӕр та сараздзыстӕм иугонд командӕ. Президенты конкурсмӕ Цӕгат Ирыстонӕй сӕ проекттӕ балӕвӕрдтой 30 ӕнӕкоммерцион организацийӕ. Уыдонӕй ӕхсӕз райстой гранттӕ, ӕдӕппӕтӕй 8 милуан сомы. Баст сты спорт, культурӕ ӕмӕ туризмимӕ. Фыццӕгӕм февралмӕ организацитӕ хъуамӕ бафыссой соглашенитӕ, кӕцытӕм гӕсгӕ сын ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрбацӕудзысты ӕмӕ уӕд сӕ бон уыдзӕни кусын сӕ проектыл. Ис ма афтӕ дарддӕр зӕгъӕн, ӕмӕ фыццӕгӕм февралӕй фонд президентских грантов райдайдзӕни ног заявочный кампани ӕмӕ дзы курдиат ис мӕнӕ организацитӕ, цӕмӕй гыццыл сӕхи сӕрӕндӕр равдисой ӕмӕ сӕ заявкӕтӕ бацӕттӕ кӕной уыцы рӕстӕгмӕ. Йӕ къухы грант цы куыстуатӕн нӕ бафтыд, уымӕн ис фадат йӕ проекты аиппытӕ сраст кӕнын ӕмӕ ногӕй хи бафӕлварын. Уыцы курдиӕттӕ исдзысты фыццӕгӕм февралӕй мӕйы дӕргъы. Дзадзойты Фатимӕ, Хъараты Маринӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.